ne'ebé iha sensibilidade. Ó-nia gosta maka ko'alia barak, tesi lia no ibun boot ba buat ne'ebé valór lai'ik. Bainhira ema ko'alia, ó sempre responde lalais, ko'alia lalais tiha hodi hatán. Ó-nia ko'alia lalais, tanba ó hakarak hatudu katak ó lakohi lakon. Dala ruma, ó hatete ó-nia liafuan ho promesa ne'ebé ó la tetu didi'ak, ó bele halo tuir ka lae. Ó la sukat ó-nia liafuan bainhira ó ko'alia ba. To'o afinál, ó lakon ema nia fiar ba ó, tanba ó promete buat barak, maibé ó la konsege realiza. Ó ko'alia lalais tiha, maibé nunka atu hanoin antes ó ko'alia ba. Ó ko'alia lalais tiha, maibé nunka atu tetu didi'ak ó-nia liafuan nia impaktu ba ema seluk no ba ó-nia an. Ó dehan no promete ba ema: Di'ak sá, depois maka halo. Ó han bosu tiha bá, loke kipas, toba de'it ona. Ha'u mak halo, ó kala hakmatek de'it ona. Ó ko'alia ho fasil de'it, maibé nunka atu halo tuir no realiza ó-nia promesa. Afinál, ema haree ó nu'udar bosok-teen, no ó lakon ema nia fiar ba ó. Depois, ó la iha opsaun atu halo buat ida atu taka ó-nia falta. Afinál, ó dehan deskulpa, ó hamoe ó-nia an, no ó tenke fase ó-nia oin fo'er. Ó-nia ko'alia lalais tiha maka hafo'er ó-nia oin. Ó-nia liafuan hamonu ó-nia an. Ó-nia naran rasik halakon ó-nia dignidade. Ba ó ne'ebé dala ruma ko'alia lalais tiha, rona bá, Na'i Maromak nia liafuan iha Tiago kapítulu 1, versíkulu 19. Maun doben sira, imi tenke prontu hodi rona ema seluk, keta ansi ko'alia, i keta hirus-dor. Bainhira ó ko'alia lalais tiha, ó labele rona ema seluk. Bainhira ó ansi hodi ko'alia, ó provoka debate atu mosu. Bainhira ó ko'alia ho zero konsiénsia, ó hamonu ó-nia an nu'udar ema ida ne'ebé dignu. Muda ó-nia hahalok bá, aprende hodi rona ema seluk, no responde hodi hanoin ema seluk antes ó-nia liafuan sai husi ó-nia naran. Fiar bá katak, bainhira ó kontrola ó-nia liafuan, ó la lakon buat ida. Maibé, ó sei hatudu katak ó mak ema ida ne'ebé nakonu ho dignidade no onra bainhira ó utiliza ó-nia ibun ho nanan. Responde ema nia ko'alia ho hanoin, tetu no konsiénsia ne'ebé di'ak, no totalmente bele hatudu ó-nia laran-di'ak ba ema seluk. Tanba ó-nia ko'alia sei hatudu sé loos mak ó nu'udar ema. Na'i Maromak fó bensaun.